Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Nya nyalai selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai Bujang Lembau Pematau Menua anak Tegung Remaung Sana. Nyadi diatu kitai nyau manggai ba tusun ti ke 49. Diatu pen kitai nyau nemu sida tiga menyanak tu udah datai ba menua Kayan, udah datai ba rumah Layang Apoi. Lalu kita udah ninga sida iya nya udah bulih rusa dua iku besai rusa nya tadi lalu sida tiga iya pan udah datai ba rumah berandau enggau dia lalu udah betemu enggau anak tingang ke benama Layang Apoi nya tadi padu Lain Apoi tu deh ke ngulu ke bala iya nya begiga ke alai langkau ke endur sida nyalai ikan nya dipeda bala Sabuja Lembau lalu udah digasak ke beruang tauka buang ku sida iya. Nyadi ku Lain Apoi bunuh sida iya. Tang dini deh orang da rumah panjai lebih agi apai iya empu nya nemu tang Bujang Lembau endang enda memunyi ninga nya. Sida iya madah kediri munuh beruang nya tadi. Nya alai nyu ngena pasal rusak dua iku nya tadi. Dia deh layang pui tu mai munuh rusak nya laban ngambi ke bisi nambah ka Jelu, ikan ke ulih sida iya lebuh ke begiga nya laban sida enda entu bulih dah nyu degasak ke beruang nya tadi nya alai ke manah bunuh nya lalu sebarang sapa ke nadai entu mayuh bagi bagi ngan sida nya isi rusa nya pia meh deh ti bunuh nya bunuh meh pia ko apai iya tingang madah. Ti bunuh nya bunuh diatu meh awak ke kitai nya lalu ngitu iya malam tu lagi pia ko tingang jako. Bunuh meh. Lagi meh kitai magi isi iya ngagai orang ke nadai tentu bulih lebuh kami begiga tadi, ku Layang Pui. Deh nya Tingang lalu tama ke bilik iya deka ngambi duku ka kena iya munuh rusa nya. Datai di bilik, iya lalu digau-digau ngiga duku. Nya alai meda ira digau dia ada bini iya tadi lalu nanya. Nai, nama utai giga nuan deh Tingang? Ku bini iya. Eh, ngiga ruko aku. Kini ka penunga. Duku aku te nadai ayan. Nama nya ditu aku selalu kah duku nya, ngait ke duku nya lebuh aku pulai ari umai. Pia ku Tingang madah ke bini iya. Eee ni kami nemu. Nadai ku meda duku nuan dia. Kada enda udah kena sida endu ke ini, ku bini iya. Nyadi Nawan enggau Bulan lalu nurun ari sadau. Tingang lalu nanya anak iya nya tadi. Endu, bisi seduai nya ngena duku aku ke kait ke aku ditu tadi, ku iya. Nadai, ku Bulan. Kapa enda nya dapai? Eeh, ka kena aku munuh payau dua iku nya. Ngai ke hari tu nyu laun agi nyu malam. Nadai endur ngintu iya. Pia ku Tingang. Apu, kapa munuh payau nya lapai? Sayau nya ti dibunuh kita. Pia ku Bulan. Eeh, akak seduai nya laing apui nya ngasuh munuh nya. Ngambi ke bisi dikena nambah ke salai jelu buang iya ke ulih sida iya begiga, ku Tingang. Nya alai ninga nya dia deh Nawan lalu belanda niki ke sadau baru. Iya lalu sesikuk nyabak datai datas din. Meda iya nyabak, dia bulan palu entudi iya nitih ke Nawan pulai ke sadau. Nyadi Tingang seduai bini iya lalu beperening pangan diri meda anak seduai bansa nya lebih agi Nawan ke nyabak nya tadi. Nama gaga Nawan nya nyabak kini? Ko Tingang nanya bini iya. Eh ni aku nemu. Ka bisi kebuah meh nya kini, ko saut bini iya. Tingang lalu ngasuh bini iya ngabas Nawan nya niki ke atas ke sadau kin nanya ke kebuah ke nyabak. Bini iya lalu niki ke atas kin nitih ke Nawan seduai bulan nya tadi. Datai din dia iya meda bulan tu benung ngaum Nawan. Bulan tu enda nyabak. Nawan tu ke nyabak. Engka iya enda ngasuh munuh rusa nya mih kini. Nama utai disabak ke nuan dendu? Ku indai iya nanya Nawan. Lama Nawan tadi enda nyaut indai iya. Iya mengkang sesikuk nyabak ba peninduk iya dia. Nyau kepuas indai iya nanya, nya baru Nawan tu madah. Kati ko aku nanya ba adi indai? Laban sida apai ka munuh payau dua iku nya. Aku sayau ke payau nya dibunuh laban aku bisi kenyap dulu agi ari tu. Pia ku Nawan ninga iya dia indai iya lalu enda memunyi agi. Ti pia ulih madah ka meh sida apai anu nya ngambi ke iya nya enda munuh payau nya, ku indai iya ga. Indai aku nurun ari sadau. Tingang tu agi da degi ba bilik da baruh dia. Neh. Lapa lawan nya nyabak deh. Bisi iya madah ka kebuah iya nyabak? Ku Tingang. Payau nya anang munuh iya ditingang laban lawan sayau ke nya, ku bini iya. Kati ku anang munuh nya dah laban layang apoi nya. Ngasuh munuh nya. Lagi aku ka danu iya ga ti aku enggai munuh nya, ku Tingang nyaut bini iya. Anang, endu ukai semina sayau ke payau nya. Tang mega iya nya udah bisi kenyap dulu agi ari tu. Nya kebuah iya enda ngasuh munuh payau nya, ku bini iya nyaut Tingang tu tadi weh. Ninga nya dia Tingang lalu pansut ke ruai iya. Datai di ruai dia iya meda orang endang udah begempuru ba tengah laman. Nganti iya ke mai duku enggau sangkuh ari atas. Bujang Lemau enggau anak iya dua iku nya pan sama enggau orang dia mega. Bah, endi duku enggau sangkuh didapai? Nama ka mang munuh payau tu deh? Ku Layang Apoi weh diri dia. Eh. Anang munuh payau dua iku nya laban endo nawan enda ngasuh munuh iya. Iya sayau ke payau dua iku nya. Ku Tingang nyaut anak iya Layang Apoi nya tadi. Apo kapa bangat sayau ke payau nya ukai nadai da babas din. Ukai kitai nya mali ngiga baru deh. Pia ku Layang Apoi nyaut. Enda. Enu Nawan madahka diri nya iya udah bisi mimpi. Nya kebuah iya nyandang ngasuh kitai munuh payau tu. Ku Tingang betalat enggau Layang Apoi anak nya tadi. Ninga nya tadi, dia Bujang Lembau enggau anak iya lalu perening pangan diri. Sida tiga enda enda memunyi lebuh maya nya. Sida iya semina mendingka orang aja, orang ke bejaku dia. Lama meh sida bechakah ke pasal rusak dua iku nya tadi. Bisi orang mai munuh tang mayuh ga orang enda ngasuh munuh laban sida bangat sayau meda rusak nya besai bendar iya ga manah daripada wai lebih agi iya ke lelaki. Nadai kala sida udah meda rusak bangat mesai-mesai nya lalu diuma ke enggau tanduk iya manah bendar. Nyadi Layang Apoi tu bendar amat iya mai orang munuh rusak nya. Laban ku iya ngambi ke bisi dikena nambah kelawa orang maya sida iya begawai. Nyadi orang dia enda tentu berani ngelanggar jaku Layang Apoi deh laban iya kendang bujang berani orang ba rumah nya. Sayau payau dua iku tu ila enda dibunuh kitai diatu. Ukai nya ka idung nya ditupi laban endang udah besai tuai. Ti nya agi mit nemu menupi nya, ku iya. Udah nya dia Layang Apoi lalu belanda niki ke rumah baru. Iya lalu narit sangkuh sereta lalu nangkin duku ilang iya ke endang selalu dikena iya ngasu ngelama tu. Nawan lalu nyenguk ari atas. Merening ngagai orang ke ba tengah laman da baruh din. Dia iya minta menyadi iya ke kindir megai duku enggau sangkuh weh ka munuh rusa nya tadi. Iya perlu nyabak baru laban iya bangat sayau ke rusa nya mati deh. Rusa dua iku nya tadi mengkang ditanchang ngena wi. Enda engkuda enda ke kebut tap diri deh regi diam nya dah. Mata seduai iya aja ke ka kesap. Layang Apoi lalu machak rusak nya. Terubah iya ke laki lalu dentung iya. Duk peda kenu nemu deh. Tang mantul mata sangkuh Layang Apoi weh. Ram ke iya baru enda bulih. Nya begantung tubuh Leng Apoi ngeram ke sangkuh nya. Anang kamu ulih masuk mata sangkuh iya peda kenu tebegiling mata sangkuh nya tadi. Nama sangkuh tu jai endar nadai guna-guna legi mah ngati aku ngambi sangkuh pengayau aku, ku iya. Ya lalu chit baru belanda ke tanah tai ke rumah. Meda baka nya dia Nawan dulu buai-buai nurun ari atas. Iya perlu belanda ngagai tengah laman datai dia, iya lalu merap rusa dua iku nya tadi enggau sabak-sabak. Iya murus tanduk iya ke lelaki madah kediri sayau endar ke iya enti tak mati dibunuh Layang Epoi. Orang ke bediri dia sama nadai memunyi nadai mengkeritik siku. Meda ulah nawan bansa nya tadi weh. Enda lama udah nya, dia Layang Apoi pan lalu datai baru ari atas. Peda kenu mai sangkuh pengayau iya, nyu bekilat mata pak penajam. Peda kenu ukai semina bekilat tajam iya ga naka mesai-mesai mata sangkuh nyangka bisi setempat ku jerita weh. Datai ba rusa nya, iya perlu deka manchak rusa nya baru tang nawan sigi lalu enda mindah merap rusa nya. Eh bala ditu, nadai kala kitai mensia nya tau sayau ke jelu. Payau tu endang sigi utai nepa kitai tu. Rari dek, aku ngetum iya ngena sangkuh tu, ku iya. Meda nawan nya enggai enda rari. Ari rusak dua iku nya tadi dia alai Apoi lalu narit jari iya sereta lalu dikesai ke ke bukai tudah nawan laban ke indu deh lalu mit ari Layang Apoi tak lalu pelanting muak ke kanan betul betul bebaring lalu terengkah ba mua Teguh enggau Kilat enggau apai iya Bujang Lembau ke bediri dia. Nyadi lebuh nya, sida tiga nya endang bediri chechegit ngemataka Laing Apoi ke deka munuh rusa nya tadi. Meda Nawan tak tepelanting lalu nuju betis iya dia Tegung lalu nganggat ke iya. Minta kasih ke nuan menyadi. Anang ngasuh Laing Apoi nya munuh nya. Laban aku sayau ke iya mati, pia ku Nawan madah ke Tegung enggau sabar-sabar. Dia deh Tegung tu berasai sinu endar ati meda mua rindu nya tadi. Ditambahka iya ga bangat bajik nuan tu. Ukai memain pemajik anak dara Tingang wai tuai kayan menua nya. Anang tusah enggau madi enda lain apoi tebunuh ke payau nya pia ku Tegung nelai Nawan. Nya baru mua Nawan tu bisi berupai tampak. Udah ninga jaku nya tadi. Nya alai nyau ngenang lain apoi ke deka munuh rusa nya tadi nuai. Iya perlu enda ti chamang lalu ngeram kesangkup pengayau nya baru ngagai rekung rusa nya. Ram ke iya enda bulih, ram ke iya enda bulih, tumbuk iya enda bulih. Meda iya ke lelaki nya tadi enda ulih, dia iya lalu machak rusa ke indu. Baka nya ga rusa nya tadi lalu enda telih tak mantul-mantul. Ukai berapa kali Layang Apoi ke nguji deka nentum rusa nya enggau sangkuh iya. Tang melalu nadai abi. Nyau ke puas-puas sangkuh nya perlu patah. Meda sangkuh iya patah dia Layang Apoi pan ada ngenung iya weh. Kebuah iya nya ke ngenung laban iya endang nemu sangkuh nya ukai sangkuh sengapa. Sangkuh nya endang sigi udah bedengah. Anang agi jelu bansa nya indah munsuh kenang kebal sereta berantu deh ulih bunuh iya ngena sangkuh nya. Enda puas ati dia alai ngapoi lalu nyentak ilang marin iya. Ada desengkalan ke iya ba pegu rusa nya tadi. Peda kenu tak mantul pantap iya baru ke nya. Enda liat ati Laing Apoi dia iya ada ngembal tanduk rusa ke laki nya tadi. Laban iya bisi endar ati deka ngulih ke tanduk rusa nya. Iya meruku iya terengkah peda teperechik wai. Duku Laing Apoi lalu tekelecut ari jari iya peda kenu lalu patah dua. Nya baru Laing Apoi tu ada nyurut ke diri iya udah nya. Eh lapa udah. Uma semenya Laing Apoi payau nya endang ukai payau sengapa. Nya kebuah nya endu nawan nya enda ngasuh munuh iya. Tang nuan enda mendingka jaku. Tagang enda ulih tagang. Pia ku apai iya Tingang bejaku ari tisi. Laing Apoi enda nyaut iya. Iya perlu nuduk kediri. Semua orang ke dia tadi bela irau magang ati meda rusa nya enda ulih bunuh. Engka nya mai jamah rusa nya chukup berantu meh kini iya. Aku ke macha jerita pun tu enggau sekat ukai semina lain apoi ke teduduk lebuh iya ka munuh rusa nya tadi deh. Utai berantu sigi enda tau enggau kitai betundi ai iya. Ya, enda goi minah au kitai agi bisi uhh berapa minit agi lebih sepuluh minit agi ku nampung tu kujung agi. Aa udah nya tadi dah kitai sama bela ninga iya penyenuduk kediri. Semua orang ke dia bela irau mega ati meda rusa nya enda ulih bunuh. Ditumbuk penda ulih, dipantap penda ulih enda telih tang nadai ruji. Nawan pan lalu ngasuh Tegong muka wi ke kena sida iya nanchang rusa dua iku nya tadi. Nya alai Tegong perlu mansang sereta lalu ngetas wi nya. Udah diketas, rusa dua iku nya perlu bediri. Peda kenu naka penyeni nyinak nya baka kitai ke meda chapi tu eh uhh chapi inang kitai ba tengah laman tu nya iya. Baka ke lama udah ditupi. Nya murang ke dia rindu amat bayam rusa dua iku nya bepurus ke seduai iya lebih agi nawan kenang sayau endar ke rusa nya tadi. Aa orang pan lalu begiga ke daun pasak, daun timau enggau kantuk daun bukai ke endang utai sigi pemakai rusa. Nya alai ku jerita rusa nya alu ditupi tingang digaga ke iya kandang manah udah nya selalu dikayam anak iya nawan seduai bulan. Rusa nya ukai semina mereti tang mega endang berantu. Ya nyalai nya cherita rusa nya. Kitai diatu nya ngelengkapka dulu pengawa sida tingang ke bayam rusa nya dah. Kitai nyau ngenang pengawa sida serumah nya ke deka begawai lam tu. Aa sida penyau kiruh ga nyendia kediri burak tauka tuak ko kitai dah pan endang udah mayuh disedia ke orang laban sida iya bisi ngambi orang ari rumah bukai datai ngagai pengawa sida iya. Nyadi lemai nya lebuh sida mandi dia Bujang Lemau lalu nendai anak iya dua iku nya Tegong seduai Kilat. Nyadi seduai anak malam tu lagi enda tau enda ngabas nawan seduai bulan anak aya seduai Tingang. Indu dua iku nya pan baka seduai mega sama besapit. Bulan tu tuai mimit laban iya dulu pansut. Nya alai nuan dom kilat ngabas iya. Lalu nuan teguang nguji ngabas nawan. Enti seduai enda ngayap malam tu enggaika seduai nadai awak ila laban kitai tu enda lama. Pia ke Bujang Lembau. Aaa nya meh seduai menyadi wai sama tuchum merening pangan diri. Pei au. Gaga ati ninga apai seduai ngasuh ngayap anak dara. Nama nya tadi tingang nya dua dua iku. Jalai ku jerita bulan seduai nawan tu endang amat rindu. Indu ke pemadu bajik di menua orang iya ke mangkang menua nya tadi. Pia mega teguang seduai kilat sekumbang penatai seduai ke ngalih hari nya tadi endang diperati ke orang magang. Lebih agi indu-indu dara ba rumah tingang nya tadi deh. Orang di menua nya enda nemu sida tiga tu nya apai enggau anak. Kumbai sida iya orang bukai. Sida tiga pan nadai ga madahka kaul pangan diri ngagai orang serumah nya tadi. Mimit nadai meh orang di menua nya nemu penatai enggau sapa sida tiga nya tadi. Nyangka udah kena laban ubat enggau pengaruh Bunya Lembau nya kini enda sigi digaga iya ke nya dah. Nyadi malam nya orang sekayu rumah enggau sekeda orang iya ke udah datai ensuruk sehari nadai tentu pengawa dikereja sida iya sida iya semina bemain bebuti ngirup enggau ngajat. Nama agi deh enda ngetu-ngetu munyi sapi orang kenyau ari pun lemai weh nyentuk ke ngagai sida iya nyau agi nyau enggai agi ngajat. Semua ke nemu ngajat nya sigi angkat magang. Laban bansa Kayan tu dah nitihka perati aku lebuh aku selalu bejalai datai ba menua Kayan tauka Kenyah. Iya bansa orang tu enda enda bansa baka kitai ah. Nyadi kitai enti maya orang bisi bebuti ngajar bekenyau orang puas betarit pangan diri. Oh datai ke nyu ulih ngirit sekeda ba ruai tadi empa pengengai ke ngajar. Malu pia indu laki bekenyau. Tang bansa orang tu lebih agi kaya nya ku udah peda aku nya tadi. Orang tu sereta sapi tayang-tayang bemunyi nemu dek sigi udah maya orang ngajat. Orang nya endang sigi udah berintai. Berintai ba ruai dia. Au, udah siku-siku, udah siku-siku. Nyadi ke dudi tadi sigi ngemataka gaya bungai ajat orang ke dulu. Nya alai orang menua tu tadi Kayan tauka Kenyah tauka orang bukai bansa orang ulu tu orang nya jauh landik ngajat. Ari kitai taja pan jat sirai lembut ya. Ji nyamai rindu meda utai baka nya. Nyadi sida iya tadi nya uhh udah siku-siku ke ngajar indu enggau lelaki. Nya meh Bujang Lembau enggau anak iya tadi nyau lah lengap meda pengelandik orang ke ngajat. Ajat sida iya jauh lain ari ajat kitai Iban. Jari enggai sida ke indu nya indah enda baka ka kena tiup ribut. Empa pengelembut iya diumba ke enggau kepai ulu kenyalang. Orang ke lelaki ngajat ngena gagung, ketapu enggau ruku ditangkin sida iya. Berasai ti kitai tak dasuh orang ngajat ngagai apai. Pia ku Kilat nelai apai iya. Ndai. Orang ngasuh ngajar ngajat manah. Kitai enda tau enda nitihka pengawa orang. Ba iya nya ukai utai jai nya, ku Bujang Lemau nyaut Kilat tadi. Aku kena kala ngentakka kaki apai. Ku Kilat ga madahka apai iya. Eh, nadai nya ke nangi ke nuan deh dom. Peda gaya ajat orang. Baka nya ga kitai nguji nunda enggau orang. Ku apai nyaut. Bujang Lemau lu nempik betis kilat nyadi tegung enda memunyi orang laki nya tadi. Iya berati gaya ajat orang di menua nya. Nyau abis orang ke empu rumah ngajat dia orang kelalu merening ga sida tiga iya. Terubah sida tiga madah diri lemau enda kala ngajat pia laban lama udah enda ngajat. Nya alai meda baka nya dia sida ke indu indu lalu narit sida iya ngajat. Terubah ditarit sida iya inya sigi kilat. Amat nya begetar tudah kilat ditarit orang. Ka iya enggai nyau ke berasai malu. Meda orang indu tadi nyu menua iku narit iya deh ni enda berasai malu. Amat telekat, burit orang empu asai ba tikai nya tadi. Meda baka nya, dia bulan lalu mansang sereta lalu narit kila. Ngajat meh menyadi, kami menua tu nya bedau meda ajat kita ari menua kita nyin, pia ku Rindu. Ninga jaku Rindu munyi nya, kilat Palu Angkat belubah-lubah. Nyadi apai iya seduai teguang sama enda memunyi tuchum-tuchum merening pangan diri dah beratika kilat ke deka ngajat nya tadi. Nyau ke pepuas iya ke ngenjing-ngenjing ke tubuh weh ninga ke munyi nyawa sapi ke munyi nya tadi dia kilat lalu berengkan tepa. Peda kenu ajat iya kurang lebih baka enggi orang ke dia. Nemu iya ngajat. Engka nya ngelebak udah ditempik apai iya ba betih nya tadi dah. Enda entu malu iya. Nya baka ajat orang dia meh iya nya tadi. Udah nya iya nyumu emas iya, iya perlu nuduk kediri. Tembu kilat dia orang lalu ngasuh tegung. Baka kilat dia, liat endar debatak orang ke indu. Meda baka nya baru Nawan angkat lalu narit iya. Aku ka meda nuan menyadi ngajat. Laban kita ari menua nyin nya sigi beberita landik ngajat. Ku Nawan. Tekuang penyu. Malu ga ninga jaku orang indu nya tadi tang sebedau iya angkat. Dia deh Teguang tu lalu bejaku dulu. Uhh au meh menyadi. Munyi ke kih aku tu dinga nuan ti nadai orang indu ngelapung aku ngajat. Aku enda nemu ah. Pia aku tegung ka. Orang indu udah enda munyi ninga jaku nya tadi weh. Sapa indu kita ditu nya ka enggau aku ngajat? Pia aku tegung. Ninga nya semua sida ti dia sama ka engkeretik mega. Kebuah sida enda memunyi laban ke ngelama tu nya tadi nadai kala meda indu enggau lelaki ngajat sereta. Nya kebuah sida iya nya enda berani bejaku. Eh nadai nya memacham nanak. Nuan mah ngulu ke menyadi nuan nya ngajat ka kitai. Pia ku Tingang madah ke anak iya Nawan nya tadi. Nawan enda munyi tang iya dipeda tetuchum rindu ai. Baka indu bukai mega da menua nya, Nawan seduai bulan tu endang sigi landik ngajar. Seduai menyadi nya nemu magang kereja sida ke indu. Enti baka pemajik seduai anang jauh nyurut ari orang bukai. Ninga apai iya ngasuh iya ngajat enggau Tegong tadi dia nawan pen lalu ka ga. Orang perlu nebah sapi. Nama deh ngajat meseduai iya tadi wai dia ku cherita ba tengah-tengah ruai. Nyadi terubah baka ajat orang nya majak seduai iya tang makin lama makin Tegong tu nyau terangkat kaki iya dipeda sida iya ari atas tikai. Oh nyau kelama-lama dia deh kaki iya tadi engka bisi iya manyai urat tulang angkat ari tikai. Nya murang ke meda tedoi amat tak senyap. Semina munyi sapi aja ti ngedinga sida tetaing. Pia mega nawan tu ke ngajat ari belakang iya, nyau ukai baka ajat nawan ke ngelama tu. Tak jauh agi manah. Tinga enggau bini iya weh amat sebuti ke enda tama langau ku orang nyawa seduai iya deh. Laban nyau rangap-rangap meda seduai nya ke ngajat tadi. Bedau kala sida menua nya meda ajat orang bansa nya. Nyau ke puas dia Teguang tai lalu ngambi jari Nawan sereta lalu ditarit iya semak ngagai iya. Nawan pen lalu dangkat ke iya. Indah enda baka kitai ke mantai kajat bungah ngagai anak patung. Nya baru orang ada besurat munyi ke runtuh rumah tingang weh laban nyawa mensia. Seduai ke ngajar nya tadi endang da peda orang bediri ba atas angin deh nyukai ba tikai agi kaki seduai iya. Engka bisi ketiga kaki kaki seduai iya engka ari tikai. Uma sia pengelama seduai iya perlu badu orang perlu betempap jari baru. Apo. Te pia amat wan dia meh seduai ngajar anak. Enda kawa kami menua tu nya meda utai bansa tu tak baru iya meda tu. Pia ku Tingang mansang ngabi Tegong wai. Tegong perlu nuduk kediri tang Nawan terus pulai ke bilik lalu niki ke sadau. Datai di sadau iya perlu ngali kediri berunding ke penyelai utai ke udah nyadi nya tadi. Asai sepi nawan din. Iya ke ngajat nya tadi asai ke ditanggung orang tubuh iya. Iya mega ngasai kediri tadi nyau landik ari ke ngelama tu dia ngajat tadi. Sapa-sapa enggau laki nya bangat ngumba kediri. Pia ko runding nawan. Iya ke bendar orang ba rumah nya lalu bedau ngelala sida tiga nya. Sida tiga endang lalu enda madah kediri ga. Lalu orang pan nadai mega nanya ke nama sida iya. Udah tembu ngajat nya tadi dia orang penyau rami bukai. Nyadi Bujang Lembau enda ngajat laban dia madah kediri nya pedis buah betis ngagai sida. Ninga nya enda ga orang nya keras ngasuh iya ngajat. Nyau tembu ngajat nya tadi nya mih orang penyu rami bukai ga ninga nya tadi nyau dini hari dalam maya orang lalu ninduk kediri semina sida ke tuai-tuai agi bisi dipeda berandau enggau pangan diri. Tinduk kitai unggal kan nuan nyau lelak ga. Nyadi kita tiga nya tinduk ba padung teruai tu, pia ku Tingang madah ke Bujang Lembau. Barang iya munggal, ku Bujang Lembau nyaut Tingang nya tadi. Nyadi lain apoi tu, endang bisi peninduk iya empu ga. Laban ke lelak ngupa sehari-hari nya dia iya tadi. Tebaru ngerebah kediri dinga nyudah derut munyi kuruh orang empu ai. Tingang lalu mulai kediri ke bilik. Mupok meh seduai anak. Nama utai nangki seduai agi? Ku Bujang Lembau madahka anak iya dua iku nya tadi. Iya ngetunka tu kitai nih anang enda ibuh nganti seduai menyadi tu mansang iya. Enggai ke nadai nedinga kita ba tusun ke 50 nya ila au. Nyadi ba tusun ke 49 tu kitai ngetu nangka tu lalu arap kita anang enda mending kaya ba YouTube. Ba tusun ke 50. Ha mupuk aku ke sekali tu au. Bye bye. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanyal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi purih bisi pantih bisi titi bisi tali bisi cuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nemia anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang bali dia. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai lepas duai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu segalang burung gebuk tuchung langit mingkai. Pengingat tuai jerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita. Ruai Rumah Panjai Kita.